xyoo tshiab nyob rau zos Hib Puv, moos Kis Xees, xeev Nghệ An, teb chaws Viaj Nam. Hnub no tsiab 30 yog lub, nim no 12 hlis ntuj 30 los yog hnub 30 nyob rau lub teb chaws Nyab Laj. Tam sim no yog lub sij hawm 4 moos tsaus ntuj, tab tom niam txiv pej xeem sawv daws tseem tuaj dawb daws zoo li qhov nej pom no yuav tuaj mus nkaum tsiab, nkaum tsiab 30 na ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, nej ntsia sawv daws tuaj dawb daws zoo li qhov nej pom no. Cov tuaj ua ntej los twb kuj tuaj coob kawg nkaus nyob rau sab tom tiaj tau lawm thiab. Cov tseem tuaj, neeg tseem tuaj tas zog, tuaj tsis tau tuaj tag li na kwv tij phooj ywg sawv daws. Tib neeg tseem tuaj dawb daws zoo li qhov nej pom no. Cov tuaj coob los twb tuaj coob kawg nkaus rau tom tiaj tau thiab na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Ho cov tuaj nres los tseem tuaj nres coob kawg rau sab tom no thiab. Nyob rau sab tom no cov neeg tseem tuaj nres coob kawg nkaus, qhov no tseem sib tos tab tom tseem npaj yuav mus nkaum tsiab 30 no ib tsoom kwv tij phooj ywg. Yog li ntawd kuv yuav coj ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, kuv yuav coj nej sawv daws txhua leej txhua tus peb mus ntawm tiaj tod. Muaj tej tus kuj cab nyuj tuaj nkaum thiab ib tsoom kwv tij phooj ywg na, zoo li yawg hlob Tswv Nyiaj Thoj ntawm no kuj cab nyuj tuaj nkaum thiab hais ntawd na. Lom zem kawg nkaus ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws. Nej npaj siab saib nyob rau xiab ib xiab ob xiab peb kuv Hlob Yeej Yaj yuav coj nej mus ncig saib Hmoob pov pob, mus ncig saib txoj kev ntaus pob nyuj sib nraus, saib kev lom zem nyob rau tsiab 30 xyoo tshiab no ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws. Yog li no kuv yuav coj nej sawv daws mus saib kom ze zog lawm tom tiaj tod na ib tsoom kwv tij phooj ywg. Tiam sis no tam sim no tshav ntuj kub dhau lawm na. Kub ces ci hnub dhau ces hnyav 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 ua rau yus phem nrau tag li lawm na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Li ntawd kuv Hlob Yeej Yaj yuav coj nej sawv daws peb mus ncig saib Hmoob na tsoom kwv tij phooj ywg na. Neeg tuaj coob kawg nkaus lawm na tam sim no na. Tab tom npaj yuav lwm tsiab zoo li qhov nej pom no ne ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, nej ntsia na. Coob kawg nkaus na. Qhov no yog kev ntaus tub lub na, ntaus tub lub tab tom tseem sim xwb na. Tseem sim tseem xyaum, tag kis yuav muaj kev sib xeem ne ib tsoom kwv tij phooj ywg na. Zog lawm na, tsam tuaj coob kawg lawm na, zoj no ces peb npaj yuav nkaum lawm na. Tam sim no tab tom tub Thoj Nyiaj Txam tab tom tseem nqa tus qaib coj los dai rau ntawm no na. Thoj Nyiaj Txam tab tom tseem nqa tus qaib coj los dai rau saum no, peb tab tom tseem npaj yuav nkaum tsiab tam sim no na ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws na. Qhov no yog peb Hmoob xeem Lauj nyob rau lub zos Hib Puv no xwb na. Peb cov Hmoob nyob rau ntawm lub zos Hib Puv no peb muaj yog 278 Hmoob nyob rau ntawm no ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg na. Qhov no yog Hmoob xeem Lauj nkaus li xwb na, tshuav lwm xeem twb tsis tau hais na. Nyob rau peb lub zos no yog muaj cuaj xeem Hmoob na, ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws. Es ces niam txiv puas xim coj no zoo mus no na ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws nej saib na. Mus nkaum kiag ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Yus lam tuaj puag tom qab kawg nkaus xwb lauj. Saib neeg thiab saib nyuj thiab, cov nyuj ej yuav muab coj mus tso nrau yuav nqi zaub ua si ces cab tuaj khi pawg lug ci tiaj no na. Cab tuaj fim neeg coob coob no kom nws sim neeg no. Ua lom zem thiab os ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws na. Yog lom zem thiab no pab tsa xoo rau kuv thiab ib tsoom kwv tij phooj ywg na. Ntaus ncuav 30 lawm kwv tij phooj ywg. Ob hnub no hauv cawv ntau tas zog ces kuv Hlob Yeej Yaj tsis ua neej kiag na. Cawv ntau ces qa ntsis tag caj pas hle tawv tas ces hais lus siab siv zas no na. Tsis muaj zog ntaus ncuav li na, tso tseg rau ob tug huam nab no ntaus na. Ntaus ncuav no 30 na kwv tij phooj ywg na. Nej tus nyob deb nyob ze tuaj nrog kuv Hlob Yeej Yaj no 30 na kwv tij phooj ywg na. Txiv hlob Txooj Suav tim Mes Kas na, nrog kuv Hlob Yeej Yaj no 30 na. Thiab tij laug Kub na, txiv Kov Nuj Nplhaib na, nrog kuv no 30 na, hnub no tua npua noj tsiab. Hu plig na kwv tij phooj ywg, hu plig tsiab 30 na, kuv niam na, hu plig tsiab 30 na. Nram mab nram suav mus ua lag ua luam los los mus, mus nram mab nram suav mus lov luag ntaub luag xov lawm los los, lov luag rooj nqaij rooj hno lawm los los.